إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса АллахӀах кхерарца. Баккъалла и АллахӀ Дела шех кхерчарца, дика хилчарца цхьаьна ву иза. АллахӀ Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, цунах кхера хьакъ ма-дду, шу даларна а ма лойла шу бусалбанаш долуш бен. ХӀай лераме бусалба нах, оцу везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дала кху дуьнен чохь кхолла а кхоьллина, бусалба нах ду вай, уггар доккха ниӀмат хӀун ду хьуна аьлча вайна, таханлерчу дийнахь вай бусалба хиларел а доккха ниӀмат дац цхьана а стагана. Хила тарлуш дара вай керста нах санна, вай Дела а ца вевзаш, вай пайхамар а ца вевзаш, вай лело дезарг а ца хууш, дакъаза долу нехан хила тарлуш дара вай, АллахӀ Дала шен къинхетам вайх ца бинехь. АлхьамдулиллахӀ, баьхна ца довллал, боккха Делан къинхетам бина АллахӀ Дала, шен къинхетам бина вайх. Кху дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь хӀора а зуьйш ву-кх АллахӀ Дала цхьацца баланца. Цхьаволу стаг цамгарца зуьйш ву, цхьаверг а шена юххерниг, шен дегӀан ваханчийн, шен доьзалхо вала а велла, и цхьанне гайта йиш йоцуш, и кийрахь къийла а къуьйлуш, велла дӀаваллалца и бала текхош ву. Цхьаверг а даьхненгахь, рицкъангахь гатто йолуш ву, иштта тайп-тайпана дуккха а бу-кх уьш, багарбина ца валлал и баланаш. ХӀара дуьне балан цӀе ду хӀара, Дарул-Ибтила аьлла, Дала цӀе а тоьхна, кхоьллина ду вай кху дуьнен чохь. Балан цӀа ду хӀара. Аша зийна хир ду, хийла хьо ара а ваьлла цхьанхьа вахча, я цхьанхьа хьошалгӀа вахча, я цхьанхьа кхечу махка хьо вахча, хьуна цигахь мел дика далахь а, дерриг са хьайн цӀахь хуьлу-кх хьан. ЦӀа сатуьйсу ахь, цӀа сагатдо-кх ахь, цигахь хьуна мел дика далахь. Оцу кеппара кху дуьнен чохь а даиман цхьана сингаттамехь, цхьана баланехь ду-кх вай, син паргӀато карош яц-кх вайн кху дуьнен чохь. Оцун бахьана хӀун ду хьуна аьлча, вай а вай цӀахь ца хилар ду-кх. Вай цӀа муьлург ду, и ялсамане ду-кх вай цӀа, Дала мукъалахь а, вай эцу чу юха доьрзур долуш ду. Кху дуьнен чохь вай дехачу заман чохь а иштта тайп-тайпана баланаш токху вай а, делахь вайна хӀоранна а тӀехь дерг собаре хилар ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Оцу стаге дӀатекхалур боцуш болу бала ша цхьана а дена луш бац, боху цо. Цул тӀаьхьа, вай деллачул тӀаьхьа хир долуш долу хьал а вай дӀадаханчу хутӀанашкахь дийцара. Цул тӀаьхьа оцу кешнаш чохь яккха езаш йолу хан вай яьккхинчул тӀаьхьа, кханалера къематдийнахь, махьшар майданехь гӀовттор долуш ду-кх вай АллахӀ Дала. Оцу АллахӀ Далла дуьхьал хӀиттийш ду-кх вай хӀора а. Оцу ден чохь хир болуш болу балане хьаьжча, кху дуьнен чохь болуш болу цхьа а бала бала бац-кх. ХӀунда аьлча Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь Делан элчане, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хаьттинера ша боху: «Я РасулаллахӀ, – аьлла, – хӀай Делан элча, кханалера къематдийнахь шен ваша а, йиша а, шен да-нана довзур долуш дуй?» – аьлла. Махьшар майданехь адам дӀахӀоьттинчу хенахь. Делан элчано элира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхо меттиг йоцучехь, йисина йолу меттигашкахь довзур ду аьлла. Тептарш дӀасалуш йолу заман чохь шена хӀун кхочур ду ца хууш, гӀайгӀанехь, сингаттамехь волуш, оцу меттехь шена юххехь лаьтташ верг, шена уггар гергара стаг валахь, и вовзур вац цунна боху. Оцу кеппара мизан терза дӀахӀоттийначу хенахь, оцу хан чохь цхьа а да вовзур вац цунна боху. Сират олуш долу тӀай тӀехула дехьадолчу хенахь, оцу заман чохь цхьа а вовзур вац боху, йисина хан чохь шен гергара стаг вовзур ву боху. Йисина йолу хан чохь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахийна-кх, нанна шен доьзалхочух бӀаьрг кхетар бу боху. Шен доьзалхочух бӀаьрг кхеттачу хенахь, баланехь, сингаттамехь хӀун дийр ду ца хууш едда лелаш йолу оцу нанас шен доьзалхочуьнга эр ду боху: «ХӀай сан кӀант», – аьлла. Ша шен дегӀах кхача а беш, вуза а веш, лелавинера хьо. Дуьнен чохь цхьа мур баьхьара ша иштта хьо вузавеш лелош. Шен кийрахь цӀа а дина, хьуна хӀума хиларна кхоьруш, шена чул чӀогӀа хьуна сагатдеш, шен кийрахь цӀа а дина лелавинера-кх ша хьо. Цул тӀаьхьа цхьа хан яллалц хьуна ког баккха Ӏаммалца, хьо карахь вахьа а ца вуьлуш лелийнера-кх ша. Мискъала зарратал, и до малхехь гина-кх вайна и цхьа пылинка, тӀема яьлла йоьдуш йолу. Оцу барамехь цхьа дика лохьа шена, эр ду бах нанас шен доьзалхочуьнга. ТӀаккха эр ду бах оцу доьзалхочо. Оцу кӀанта эр ду бах шен ненега: «ХӀай сан нана, — аьлла, — да висийла цунна, — аьлла, — хьуна дала йиш йолуш велийла-кх ша тахана, — аьлла. — Хьоьгахь болуш болу бала болуш ву-кх ша тахана», — эр ду боху цо. Оцу дийнахьа цхьа а да, цхьана а дена дика дан йиш йоцуш де ду-кх и, хӀора шена сагатдеш. Оцу ден чохь вогӀур волуш ву-кх вайна сагатдеш массарна а цхьа къонах: «Уммати, уммати», – бохуш. «ХӀай сан уммат, сан уммат», – бохуш, шен умматана сагатдеш вогӀур волуш ву-кх цхьа къонах. Шена сагатдийр долуш дац цо. Шен йиша-вешина я шен доьзална сагатдийр долуш дац цо. Шен умматана сагатдийр долуш ду-кх цо. И мила ву? Вай сийлахь волу элча ву-кх и, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна. Цо аьлла-кх шен хьадисехь: «Куллун мин уммати ядхулунал джанна», – аьлла цо, шен умматах хӀора ялсамане гӀур волуш ву, аьлла цо. «Илла ман аба», – аьлла, оцу чу ваха дуьхьал ваьлла воцург ша верриге ялсамане гӀур ву, аьлла цо. ТӀаккха сахьабаша тамаш бина элира боху: «Я Расулаллах, ман яъба?» – аьлла. «ХӀай Делан элча, мила хир ву ялсамани чу ваха ца лаьаш?» – аьлла. «Ман атаӀани факъад дахалал джанна», шена тӀаьхьаваьзнарг, шен суннат лелош хилларг, иза ялсамани чу вахана ву, «ва ман Ӏасани факъад аба», шена Ӏесаваьлларг, шен суннат лар ца деш, Дала бохург ца деш, ша деана долуш долу суннат лелош хилла воцуш волу стаг оцу ялсамани чу ваха дуьхьал ваьлла ву, элира боху цо. АллахӀ Дала оцу вай Делан элчан суннатана тӀаьхьадозучарах дойла вай. Делан элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисашкахь дуккха а дийцина-кх вайна, Хьавд олуш долу хи, кханалера къематдийнахьа, оцу махьшар майданехь хир долуш ду боху иза. Вайна массарна а дуьйцуш хезна Къуръан чохь, Суратул Кавсар чохь, АллахӀ Дала Ша Шен пайхамарна Кавсар делла бохуш ялсаманин чохь. Оцу Кавсар хи чуьра хьадогӀуш татол хир долуш ду и, деши детех бегӀанаш чухула хьадогӀуш оцу махьшар майданехьа вахьийна хир долуш ду и хи. И хи мел доккха ду хьуна аьлча, Делан элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь аьлла, сага баттахь некъ бича лоцур йолу барамехь оццул доккха ду иза аьлла. Оцу чуьра Делан элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шен умматах, шен суннатана тӀаьхьа бозуш хилла болу нах а, хӀай хьенехера кӀант, хьенех, хьавола хьо бохуш, тӀе а кхойкхуш, оцу хи чуьра хи мала дийр ду боху. Оцу хи чуьра хи мала дан нах цо хьакхойкхучу заман чохь тӀаккха эр ду боху Дала пайхамаре: «Иннахум лайсу минка», аьлла. «Иннахум лайсу мин умматика», аьлла. Уьш хьан умматах бац хьуна аьлла. Уьш дӀабаха, уьш юхабаха эр ду боху цхьа нах. ТӀаккха Делан элчано эр ду боху: «ХӀай сан Дела, шен умматах ма бу уьш», аьлла. Уьш хьан умматах бац, хьол тӀаьхьа цара хӀун лелийна, цара мел зуламаш лелийна, уьш мел ахь бохучунна тӀера бевлла лелла, хьуна ца хаьа, хьуна хьайна мел Ӏеса бевлла лелла, уьш ца хаьа, эр ду боху Дала. ТӀаккха Делан элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, эр ду боху: «Сухькъан, сухькъан», аьлла, гена баха уьш аьлла. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу суртах. Делан элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь хьахийна, и Хьавд олуш долу хи и муха хир ду хьуна аьлча, шурел кӀай хир ду и аьлла цо, моззел мерза хир ду иза аьлла цо. Цуьнан хьожа мискел а хаза хир ю аьлла цо. Цуьнан гонахь вахьадехкина долу таканаш а, и хи мала, стигалахь долу седарчийн барамехь хир ду аьлла цо. И хи мелла хилла волуш волу стаг цӀаллиг вара цкъа а кхин хьаглур вац аьлла цо. Хьовсийша, оцу махьшар майданехь хӀора шена сагатдеш, баланехь дӀахӀоьттина волуш, голлалц шен хьацарахь хир ву аьлла Делан элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, хийла саг. Хийла вай зийна-кх кху дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь, стагана тӀе цхьа бала беача, я и халчу хоьттича, дегӀан гӀарт олий хьацар туху оцу стагана. Оцу кеппара баланехь долуш адам сагатдеш долуш, цхьаверг голлалц хьацарахь хир ву аьлла, важа гӀадюккъалц хир ву аьлла, важа лаггалц хьацарах ваханарг хир ву аьлла. Оцу суьртехь лаьтташ долуш адам оцу хьавдане дӀакхойкхур ду-кх Делан элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, хьенехера кӀант, хьенех, хьавола, хьо шен суннатехь лаьтташ вара, Хьо хьайн дегӀан ламазаш юха а тоьхна, Дала шега Дала даийтина хила долуш долу суннатна тӀаьхьа воьдуш вара хьо бохуш, хьа а кхойкхуш, и хи малор ду аьлла-кх вайна. АллахӀ Дала церах дойла вай. Цул тӀаьхьа и хьовд, и хи малар билгало хӀун ю аьлла Ӏелимчу наха? Сират тӀайна, мизанна хьесап даре хьалха хир ду аьлла и хи. Ая, и хи мел хила волуш волу стаг декъала хилар билгало ю иза. Оцу стагана хьесап дала атта хир ду, сират тӀайх атта вер ву и дехьа. Цундела Делан Элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь аьлла: «من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل», аьлла цо. Хьалхалерчу заманахь قطاع الطريق олуш цхьа нах хилла-кх и, оьрсийн маттахь аьлча, разбойникаш хуьлу уьш, и некъахь бохуш болу нах, и къопил хӀума саца а йой, оцу нахера даьхнаш хьадохуш болу нах. Оцу нахах ларлуш, Ӏуьйкъан некъ беш, буьйсанна Ӏаржъеллачийн некъ беш, оцу нахана кара ца ваха гӀерташ, некъ беш хилла хьалхалерчу заманахь нах. Оцу кеппара аьлла Делан Элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, ша сагатдеш волу, ша гӀайгӀанехь волуш волу стага, أدلج аьлла цо, иштта Ӏуьйкъан гӀоттуш, Ӏамал еш, къахьоьгуш хир ву иза аьлла. «ألا إن سلعة الله غالية», аьлла цо цул тӀаьхьа. Баккъала а Делаца мах бар, Делаца йохк-эцар деза ма ду аьлла цо. «ألا إن سلعة الله الجنة». Баккъала а Делаца йохк-эцар ечу хенахь оьцуш ерг ялсамане ма ю аьлла цо. Ялсамане вайн некъ атта дац. Делан Элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисашкахь дийцина ду иза. Бусалба стага шен дегӀан ламазаш юха а тухуш, шена хийла хала до ша Ӏуьйкъан Ӏуьйранна гӀоттуш, Далла Ӏибадаташ деш, ша хьацарах пӀелг хьоьгуш даккха а даьккхина хила долуш долу и даьхни а, Дела реза волу новкъахь дӀахьажош, шена и дезашехь, къахьега дезаш ву бусалба стага, шен дегӀаций, шен даьхниций и ялсамане яккхархьама. Дала боху шен сийлахь хила долу Къуръан чохь: «وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار». Муъмин нах стегаршна, муъмин зударшна АллахӀ Дала ялсамане хуьлуьйтур ю аьлла чӀагӀо йина боху. Шена чохь лелаш татонаш долуш. Адаман уггар дезарг ду-кх и тахана, къаьсттина вайна йохъелла хан чохь, цхьа хаза дитт долуш, вахьадоьдуш татол долчу метте вала лаьа-кх хӀора стагана. АллахӀ Дала вай гина йолуш йолу хитӀаб муха ю хьуна аьлча, вай адамийн хьекъалш кхетачу барамехь АллахӀ Дала дийцина вайга Къуръан чохь, суннатехь. Делан Элчано аьлла, Делера салам маршалла хуьлда цунна: «للجنة ثمانية أبواب», аьлла цо, ялсамане бархӀ неӀ ю аьлла цо. АллахӀ Дала жоьжахатин ворхӀ неӀ бай ца кхуллучу заман чохь АллахӀ Дала ялсаманена бархӀ неӀ кхоьллина, шен къинхетам боккха буй хаийтархьама. Оцу ялсамане неӀ мел йоккха ю хьуна аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла, Мадинатера СанӀа олуш йолу гӀалане кхаччалца Йеменехь йолуш йолу. Оцу кепара йоккха ю аьлла и цхьа неӀ ялсамане чу оьцуш волу. И неӀ оццул йоккха хилча, ша мел йоккха хила еза и ялсамане. И ялсамане мел йоккха ю гойту оцу неӀ барамо. Иштта Делан Элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, кхечу шен хьадисехь аьлла-кх, вай ялсамани чу муха гӀур долуш ду. Вай дуьнен чохь дехачу заман чохь сага вайна тӀетуьйсуш долу баланаш, гӀайгӀанаш, хийла стаг къежво кху баланаш, хийла стаг къанвой, тишво кху баланаш. Вай кху ялсамани чохь муха хир долуш ду хьуна аьлча, Адам-пайхамар, Делера салам маршалла хуьлда цунна, цуьнан дегӀан барамехь долуш, Юсуф-пайхамар хазалла йолуш, Мухьаммад-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан багахь хила болуш болу хаза мотт болуш, Аюб-пайхамаран кийрахь хила долуш долу цӀена хаза дог долуш хир ду аьлла-кх вай, Делан Элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, ялсамани чохь кханалера къематдийнахь. Дала боху шен сийлахь хила долу Къуръан чохь ялсамани охӀлан хьокъехь: «ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين». Дегнаш чохь цхьа хьагӀ ма ду, цхьа цамгар, кийрахь йолуш йолу цамгарш шайн кийрахь йоцуш, оцу кепара хир бу уьш аьлла ялсаманин чохь. Делан Элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, кхечу шен хьадисехь аьлла-кх, ялсамани чохь муъмин стагана жовхӀарх цхьа гӀала хир ю аьлла цо. Цуьнан лакхалла 100 километр лекха хир ю иза аьлла, оццул йоккха хир йолуш ю и гӀала. Цу чохь шен доьзалций, шен хӀусамненций цу чохь Ӏаш волуш, и араваьлча, оцу хӀусамненна, оцу доьзална тӀе ца кхочуш, оццул дукха чоьнаш йолуш, оццул йоккха гӀала хир ю иза аьлла ялсаманин чохь. Дала шен сийлахь хила долу Къуръан чохь декъала хила болуш болу нах буьйцучу хенахь, асхьабул ямин буьйцучу хенахь, في سدر مخضود وطلح منضود», аьлла-кх цо. Ши дитт хьахийна цо ялсаманин охӀланна цу чохь хир долуш долу дитташах. И шиъ дитт, боху Ӏелимаш наха, къохцалий долуш, акаци, лотоса олуш долу ши дитт ду моьтту ву-кх со, и гал ца ваьлла. И ши дитт ду, шиъ баӀ болуш дитт ду и шиъ. АллахӀ Дала и ши дитт хӀунда хьахийна боху? И ши дитт ялсаманин ниӀмат дуьйцучохь хьахийна хилча, вайн дуьненан хьесапехь къохцалий долуш долу дитт и доллушехь, кхидолу дитташ муха хир ду те аьлла, вайна и гойтуш ялсаманин ниӀматаш мел даккхий хир ду гойтуш хьахийна боху и ши дитт. Кхечу аятехь: «متكئين على فرش بطائنها من إستبرق», аьлла, уьш дӀа а тевжина, садоӀуш Ӏаш хир бу уьш аьлла, ялсаманин охӀла, садоӀуш Ӏаш болчу хенахь, церан хьал дуьйцучу хенахь, царна тӀеоьхна йолуш йолу бедарший, уьш тӀе охьахийшина Ӏаш болу хӀумаший, диванаш, церан тӀехь долуш долу кӀаде дуьйцучу хенахь, АллахӀ Дала хӀун аьлла? «بطائنها من إستبرق», аьлла-кх, чухула агӀо долуш долу кӀаде дац, иза шёлкех, уггар деза кӀаденах кӀаде ду иза аьлла. Вайна гина-кх хийла хӀума тоьгучу хенахь я юхкуш оьцучу хенахь, тӀехула долуш долу кӀаде тоьлларг хуьлу цунна, чухула долуш долу кӀаде дезнаг ма ца хуьлий цунна, мухха кӀаде хуьлу. Ялсаманин охӀлан хьал дуьйцучу хенахь, церан кӀаденаш дуьйцучу хенахь, АллахӀ Дала чухула долуш долу кӀаде аьлла, шёлкех хир ду иза аьлла. ТӀаккха тӀехула дерг муха хир ду аьлла хета шуна, боху Ӏелим наха. Иштта ялсаманин охӀланашкахь хир болу мехкарий вайна буьйцуш хезна. Оцу мехкареша церан коьрта туьллуш йолу хӀума аьлла-кх Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и коьрта туьллуш йолу хӀума кху дуьнен чохь долуш долу хӀума кху дуьненал а гӀоле ма ю аьлла цо. Оцу ялсаманин охӀлангахь болуш болу хьурул-Ӏийнаш, оцу чохь болуш болу мехкарий, цкъа уьш белабеллачу хенахь, и малхе хьакхетар, и зӀаьнарш дӀадойур ма дара цара аьлла, оццул хаза бу уьш аьлла. Цхьана дийнахь Делан Элчан асхьабаш Ӏаш болуш Делан Элчанца, оцу цхьана сахьабичо хаьттира боху: «Я РасулаллахӀ, — аьлла, — хӀай Делан Элча, — аьлла, — и ялсаманин мехкарий хаза хир болуш бу, я дуьнен чохь хир тхо болуш болу хӀусамнаной, я уьш ялсамане баханчу хенахь уьш хаза хир болуш бу?» — элира боху цо. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «Дуьненахь болуш болу хӀусамнаной ялсамане бахча дуккха хаза хир бу», — элира боху цо, оцу ялсаманин мехкарел а. ХӀунда хир бу уьш аьлча, оцу сахьабичо хаттар делча, Делан Элчано элира боху: «Цара дуьнен чохь ламаз, марха а деш, шайн цӀийнда резаварехь къа а хьоьгуш, уьш Дела резаварехь цара къахьегарна, АллахӀ Дала оцу хьурул-Ӏийнашал а хаза бина хир бу уьш», — элира боху. АллахӀ Дала Шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь дуьйцучу хенахь, цхьа кӀеззиг метташкахь а бен, зударшна хир долуш долу хӀума дийцина а дац цигахь. Дийцина а дуй те аьлла, оццул кӀеззиг ду. И ца дийцар бахьана хӀун ду боху? Зударшна церан эхь-бехк бохуш долу хӀума дац и лардеш. Цундела оцу зударшна хьокъехь долуш долу хӀума кӀезиг ду боху. Оцу стегаршна санна зударшна цхьа а хьесап доцуш, царна луъучу кепара АллахӀ Дала ниӀматаш ду боху царна ялсаманехь кечйина. ТӀаккха и ялсаманин охӀла ялсамане баханчу хенахь, стигалара кхайкхам богӀур бу боху царна: «ونودوا أن تلكم الجنة، ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون». И ялсамане ю шуна иза, шуна кхаьчнарг аша еш хир йолуш йолу Ӏамалш бахьана долуш аьлла. Цхьана а меттехь деана дац, аша дуьйцуш долу хӀуманашна, аша багахь хабарш дийцинера аьлла, шуна хӀара ялсамане хир ю аьлла. Ялсамане яккха лаьаш волахь, саго Ӏамалш ян еза. ДегӀаца санна ян еза, маттаца санна Дела хьехош ян еза, массо а кепара Дела резаварехь Ӏамал ян везаш ву-кх иза. ТӀаккха Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьа саг хьахийна-кх, тӀаьххьара жоьжахатин чуьра аравер волуш саг ву иза, жоьжахатин чуьра тӀаьххьара араварах терра, тӀаьххьара ялсамани чу гӀур волу саг а ву-кх иза. Текхна аравер ву боху иза. Оцу цӀергахь Ӏазап лайна, текхна аравер ву боху иза оцу жоьжахати чуьра. Оцу жоьжахати чуьра араваьлла дӀавоьдуш волуш, юха а хьаьжна эр ду боху цо: «Сан Далла хастам бу-кх, со оцу баланах хьалхаваьккхина волуш волу», – аьлла. Уггар гӀийла ийман долуш волу бусалба стаг ву кхузахь вуьйцуш верг. Юха а хьаьжна эр ду боху цо: «Оцу жоьжахати баланах ша хьалаваьккхина волуш волу АллахӀ Далла хастам бу-кх», – аьлла. ТӀаккха цхьа дитт гур ду боху цунна, и дитт гинчу хенахь эр ду боху цо: «ХӀай сан Дела, – аьлла, – оцу дитта кӀел валийтахьа ша, цу кӀелхула дӀадоьдуш долу хи мер дара-кх ша цхьа жимма», – аьлла. ТӀаккха Дала эр ду боху шена: «Кхин шега хӀума доьхур дац ахь ша иза кӀел ваккхахь?» – аьлла. «Доьхур дац ша», – эр ду боху, тӀаккха иза дитта кӀел валар лур ду боху цунна. Оцу дитта кӀел а ваьлла, хи мел шен садоӀуш Ӏаш волуш дехьа кхин цхьана хаза диттах бӀаьрг кхаьчча, Оцу дитта тӀе ваккхахь ша, я АллахӀ, эр ду боху цо. ТӀаккха Дала эр ду боху, ахь шен дош ца деллера, кхин хӀума доьхур дац аьлла. ХӀинца кхин хӀума доьхур дац хьуна ша, эр ду боху цо, ай сан Дела, аьлла. ТӀаккха юха а оцу дитта кӀел воккхур ву боху и Дала. ТӀаккха кхин цхьа дитт гур ду боху цунна, ялсаманин неӀар уллехь. Оцу улле ваккхахь ша аьлча, юха а Дала оцу дитта кӀел а воккхур ву иза боху. ТӀаккха ялсамане чохь болуш болу нах а, церан чохь а, церан аьзнаш хезча, эр ду боху цо: «Я АллахӀ Дела, оцу ялсамане неӀарах чоьхьа валийтахьа ша», эр ду боху цо. ТӀаккха эр ду боху, ахь шен кхин хӀума доьхур дац ца аьллера аьлча. ТӀаккха Дала, тӀаккха эр ду боху цо, ша эцу чу ваьллачул тӀаьхьа кхин хӀума доьхур дацара хьоьга, везан Дела, аьлла. ТӀаккха Дала эцу чу валийтина, цуьнга эр ду боху, и тӀаьххьара ялсаман чу ваьлла хила волуш волу стагега: «Хьуна хӀокху дуьненан барамехь, иза дуьне кхин 10 барамехьа, ялсамане чохь меттиг ю хьуна», эр ду боху цо. ТӀаккха эр ду боху оцу стаго хьала а хьаьжна: «ХӀай сан Дела, хьо шех кхаьрдаш ву», аьлла, шех воьлуш ву хьо, эр ду боху цо. Оцу меттехь Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, велавелара боху. ТӀаккха шаьш сахьабаша хаьттинчу хенахь: «Я РасулаллахӀ, хьо хӀунда воьлу?» аьлча, элар боху цо: «Оцу меттехь Дела велалур ву боху оцу лайнах». Оцу кепара ду уггар кӀезиг барамехь хир долуш долу лайна ниӀмат ялсаманехь. Цундела оцу ялсамане даха къахьега деза вай. АллахӀ Дала Шен дуьхьал кхета де уггар ирсе де дойла вай. АллахӀ Дала оцу ялсамане охӀланах дойла вай, жоьжахатин Ӏазапах лардойла вай. ЛадугӀун Дела реза хуьлда шуна. والحمد لله رب العالمين.